Ok, pour aujourd'hui, en fait, je voulais juste tranquillement jouer à Brawl Stars. Et genre, quand je suis rentré chez moi, j'avais vu une vidéo où c'était un youtubeur, il disait, ouais, pour vous, c'est lequel le brawler le plus oublié d'après vous? Et genre, moi, je pensais, ouais, je savais pas quoi penser. Et là, il commence à dire, ouais, pour moi, c'est Spike et tout. Et donc, bah, franchement, je disais, Spike, ok, il est peut-être oublié, mais il y a quand même beaucoup de gens qui le jouent. Puis, franchement, j'ai dit, non, en vrai, le brawler le plus oublié pour moi, c'est Rosa, en vrai. Je sais pas ce que vous en pensez, mais dites-moi en commentaire pour vous, c'est